Joyita Debbarma. Ang de samungo phaijak. Samungo phaimani achugwi tongo. Borok kwrwi hinkhe ba tabok kom. Bai nwng tamo job khai Aditi? Ang skin care brand ni bagwi samung khaio. Norok ani khorang de khwna khwnaya samaya ang belai khorang kotor bo sathokya. Ang skin care brand ni bagwi samung khaio, Minimalist skin care brand ni. Khe hai phano ang Health and Glow rogo company ni under o khaiya ta, karon borok ni aro khaila hwnkhe borokni achukani, bachawani, chawani, borokni pura time mote ma tongo, phone rok use ma khaiya, haini bagwi ang company ni under o khaiya. Omo kaisa haini dukan, mane char tala ni dukan. Hwnkhe aro jani jani brand tongo. Eyang thangla hwnkhe ang nerok maya painai hai phano norokno kwchalni simi phunuknai do, norok nai tongdi. Omo norok nugwi da tong nukya samaya, omo Sugar ni, Lakme ni, hwnkhe oro wngkoni tongo, yang Maybelline ni tongo, omo ani brand, Minimalist, hwnkhe oro Plum ni tongo. Ani oro network si maya oro. Hwnkhe Susmita Reang hambai. Bai nini se kaham belesa. Nini kam, oh, ani kam le kaham no, aram se. Mane owner rok bo, oroni staff rok, ani colleagues rok joto kaham ang, pura kaham ang, borok kaham amang. Danti Tripura, hello. Salary hwnkhe bwswk rok mansis. Omo salary ani fix hwnkhe to 25, karon ang as a fresher join khaio. 25 salary plus, yes ma'am? Jewellery के लिए ऊपर या Yes, first floor. First floor, okay. Yes. Hwnkhe incentive tongphio ta, 8000 incentive plus 25 salary. Anamika Jamatia, I hope nwng nini answer mankha na. Siraj Debbarma, hi. Hello, bai. Hello. Tam khaisa bai, kaham da tong? Kaham na tale, kaham sano. Yes, ma'am, you are looking for? Aroni staff rok, samung khainai rok, suri thangjak mang kwrwi. Chwng yang khe bwrwi kwbangma tongo, yang chwng bwrwi simi chwng lai tongsu. Mane jani jani brand ta hai phano Lakme ni masa tongo, tabuk Sugar ni masa tongo, Plum ni khoroksa, Maybelline ni khoroksa, hwnkhe Lakme ni dui jona tongo. Live kwrwi. Jara, tam khai bai, kaham da tong? Kaham no tabuk jora le. Kitish Debbarma, hambai. Mungsa se mwkhang phuljakya. Umrwi kothok to lipstick sim phulna kha. Miya pura ani supervisor visit khaio. Hwnkhe ba. Miya pura bo, tamo lipstick ba phulya, lipstick kaisa ba phulna di hwnjak lipstick phul. Ani bwkhano sinai gari. Bwkhano se khaliya khe phaisio. Mai chakha de, mai le chakha. Tei sumphano chai pai, bwswk time ni simi bwswk time jora, Sweti Debbarma. Jora samung ma khai. Ani 11 to 8, 11 ta ni phuai ni simi 8:30 ta jora. Hai phano ang phuai rogo 12 ta rogo phaijago. Hwnkhe sarwi bo hai thang paijago, mane thik kwrwi ta. Hwnkhe Salma, hello. Bai nwng Bangalore bo jaga tong? Ang exactly ang tongmani to saliya, samani sathokya ta. Hai phano Ramurti Nagar ni gana tongo. Norok please ano kisa comment khai sagra de, ani khorang norok clearly tong bujiya. Buphuru Tripura phainai, Tripura le ang next year o se phaisinai. Kwdwkma time tongkho. Hai. Nwng tak boro tong sa, ang tak Bangalore tongo. Saka thang ang generator mo do, oro generator se maya. Kwkwi, hello. Hai mwnai, kaham da tong? Kaham no, kaham bai hamya bai, hai phano takhel do kaham no tongjajao. Kharchuchu khe korom mote chole doro. Norok le kaham da tong bai, comment khai sadi. Ang video swnamani ekdom time se maliya. Omo to ani full time job do, 11 to 8. Nini khorang khwnao kaham kheno bai. Oh, hambai. Samani bagwi. Hinkhe ani full time omo hinkhe to 11 to 8, boni pore ang part time bo khaipio, 8:30, 8ta thangwi. Hinkhe mane video khainani somoi se maliya, time se maliya. Hinkhe bo khaijakya mang khe oro dogano bo network maya do, lwngka network ni problem. Hinkhe yang ta kisa thangkhe se maya wng painai. Hinkhe ba khaijakya video rok, khaiphano ano video khaijak khe tongo do, khaijakya. Edit khainani time maya, nogo thangkhe kwthwi hai khe mwktwi phaio lengmani. Oroni thangwi se alka samung khaiphai hinkhe lengya deba kwthwi hai wng thango. Hinkhe ba video se khaimaya mang. Nini salary bwswk mansa bai? Party ba ang ta siwan sai baio. Oro hwnkhe to ani 25 plus 8000. Hwnkhe ba hathi manai busu bujiliya. Belai khe hambai, belai khe hambai, Khumtaya Debbarma. Bai, ang nini vlog daily no naisingno. Aha, ang video khaijaknai somoi si ma jaliya. Ang khai musugo. Khai musuk pasi time si maliya. Hwnkhe ba khaijakya. Kya hua? 25 pa. Kwbangma. Bangya, kulokya oro aswk khe expensive jaga. Kulok maya nwng 25, 26 hajar, 30 hajar salary bai nwng kulok maya. Aswk khe expensive jaga. Ani bagwi ang part time bo khai tongo. Hwnkhe Tuesday o kaisa le ani day off do. Tuesday o hwnkhe ani mungsa samung kwrwi. Hwnkhe ang aphuru video rok kisa misa khainai hinchokmani video to si video ni hoite to nwng fix khe rang sok paiya hai deba. Hwnkhe haini bagwi ang video to je muchung borok khaima hwnkhe alka samung si nai tongphio. Alka samung si khaiphinai salsa phasi suti si naliya hinwi chongwi tongo. Maso ekdin phasi suti naliya mungsa ya mungsa khaisi tongsinai. Tabuk chwrai sani chwng rang ajiya hinkhe mane chwrai ya. Tak sokti tongsani ajiya hinkhe tei buphuru aji sinai bana. Tei si nokni borokno bo naiya nango hinkhe. कर दिया, क्या कर रही हूँ? Atang nwng ani hai, ang nini sabo. Buji bujiliya. Abi 81. Hambai Mamata. Bo bazar manai. Indranagar o amo. Qualification khe bwswk nang? Qualification nini 12 paijak hinkhe nwng khaimao. Hinkhe bai nini monthly salary bwswk? Ani salary oro hinkhe to ani 30 plus phaio do ang tak je khaima jaga o. 30K plus to phaio. Omo bo fix ya. Incentive ni uporo bo depend ya deba. Hinkhe dekho, dekho. Bai nini video tei bo kaham khe swnam di, chwng bo nono support khainai. Ratna Joy, belai khe hambai. Ang moto wng thangkha bai nwng. Tokha na ang pura chao. Samung bo khai bele, hwnkhe samung khai nogo pom pom kwlai tongkha, aswk maya khuya, samung khaila hwnkhe chama mani bai mwktwrwini sai lab kwrwi. Mai bo haino chama o, mwktwrwi bo bisna rogo khe kwthwi hai thangnai. Samung kwrwi phano to sai lab kwrwi. Bwrwi twtwi se khoroksa bwrwi wng twtwi bahai khe tei khoroksa bwrwino haya comment khaima ang bwswk uanao. Aswk khe osikito de kwlai, phwrwngjakya siya de kwlai. Nwng bai nwng tongwi ma jaga nok bara le bwswk ba? Ang nok tongmani le bara belai khe kom si, ang 7000 no tongo. Ani mungsa khokjaknai huijaknai kwrwi, ang jemani ang clearly sai tong. Ani room bo kaisa bwsa tete si, ang kotor bo tongya. Ani kitchen rok sanjak kwrwi, haino side o kisa jaga swnajak ta. Bai nwng le kaham de tong? Kaham no, kaham bai hamya bai. Hai phano tak to kaham no. Hwnkhe bai nwng, ang nini vlog belai khaino naithokjago, daily video ridi YouTube o bai sister lovely. Thank you so much Khumtaya. Ang time maya hai phano mane norokni omo hai kaham kaham khe comment rok nukla hai khe aswk bwkha muchugo video khaiyani. Time se maya hwnkhe bai khaima sinai ba hai phano ang haini bagwino chongo, ang agi rok to live rok khaiya do si, haya negative bai kwchal khe tongmani sobse kaham haya de ba. Bui jesphani ukologo hai sui to swngya do hin chongwi tongma, bui jepha haya sai tongphano nwng nini mokol bwskango nono to phai koi saplaiya. Hwnkhe mungsa wngya. Omo hai khe sala ha hinkhe niji bo bwkha tongthokya phano wngo ba kaisa kusu kok nwng sa muchukya, khwna muchukya wngma rok khwnala hinkhe kosto nangwi nije nije dukhu nangwi tongma lama na. Hwnkhe haya comment phaila hinkhe nwng bono pore kosto nangwi tongo nangya. Nukla hinkhe loge loge delete khai rwdi paidi hinkhe se pai paikha. Hinkhe live khaila hinkhe le bui baksa haya sanai tongo. Hwnkhe bo hai rok nukha bwkha tongthokya wngkhe ang live khaijakya. Haiphano ang tabuk since ang video rok khaimaliya wng tongha, vlog rok rwmaya wng tongha, live phano kisa misa kisa misa phano khainai hin chongwi tongo ta. Hwnkhe nwng bo dogano tong de hwnkha. Omo Ramdev ni store kwlaio. Omoni kwbangma branch tongo, se ang phatar thang kisa phunuknai do. O, norok tek nuknai, omo hwnkhe toy shop do. Omo khe medical ni. O, yang hwnkhe omo twmani bo wngkha. भैया, वो वाला कौन सा है? ये मेडिकल का है, राइट? ये वाला किड्स का है। वो वाला कौन सा है? घर का सामान का है। Tei bo yang Ramdev clothing rok bo tongo, yang. Amoni branch kwbangma tongo. Hwnkhe, mane at present nini age bwswk? Age le sathokliya. Bai nwng haino nai tongmung. Hambai Susmita, hambai. Bai nwng nini bwkhwnai o tamo phul aswk silky tei smooth. Khok puisi bangma naigra di, boro nwng ba sai tong silky rok sita pita khok puisi. Ang kongnwi majagwi gwdwngma hinkhe bokhorok sumaya sita pita. Ang bar bar sajak, ang Dove shampoo simi use khaijajago. Hinkhe chwrai phano simi bikhra khe tongmani ba damni manwi rok phulani chance maya ba phuljakya. Dove shampoo bai conditioner use khaio. Hinkhe aswkno serum kaisa use khaio. Ongkoni, Strix ni. Aswk jano. Hinkhe Archana bai nwng belai kheno naithok. Hambai. Bwrwi kobor si bai. Dai ta khai di abtwi rokno. Ee, kobor nwng na, mane nwng chajakya khe naiya khe se pai bwle na, bahai khe le nai bo tongo. Haya, haya hwnwi tongo. Bai nwng nok rok khatangya, khatango nok hai phano ani ama song, ani tete ne to ang phataro admission khaijak, mane Tripura ni phataro. Hinkhe ani nogo koi se kwrwi hinkhe ang saphano khatangnai ba ang ani nokni borok ani ama ani tete no simi ang khatango hai phano borok kwrwi ayang hinkhe nok digi aswk khatang phaiya para rok kisa misa khatango thikno hai phano aswk khatangya. To be honest, mane kwbwi kokno sala hinkhe ta kwbangma baksa borok haya chongwi tongnai nije nokno bahai khe khatangya ang nok twmani khatang ba nokni borok nijini hajakmani borok buma bupha bo haino se khatang borok se kwrwi hinkhe ang sabano le khatang sinai ba na. Rojina ano hambai, kaham da tong ano sida sini kho. Sido sinigra liya nini profile picture bo rojak kwrwi sinigra liya. O jaga o first bahai khe ma khai ang bo khai muchungo. Ano hinkhe to masa bwrwi tongo chini Tripura ni do. Bo age khaimani bo hinkhe Alka brand ni bagwi khaio, Health and Glow khaina bo. Hinkhe bo ano kaisa supervisor tongo, ani tak je supervisor bwrwi tongnai, bono bo sala ha. Hinkhe boni hoite khe tinta round interview choleo, boni pore select wngkha ta. Kaisa hinkhe nwng physically thangwi interview ma roinai, tei kaisa hinkhe video swnawi ma rwo, nini self introduction rok ma rwo. Boni pore hinkhe video call twi tei kaisa round interview najago. Hinkhe tabok to Health and Glow le tongna, hai phano je ang hai, ang khai tongmani, ang to mane company ni under o no hai phano borokni tak tongmani sanai ba Health and Glow rogo wngkha to manager tongo, supervisor tongo, kwbangma borok tongo do. Hinkhe borokni ichha khe chole nai jar, ang haino store o khai tongo ta. Hinkhe tak bai khe sasina ang siliya. Nwng oro Bangalore tongo ba nwng job nai tongo hinkhe ano Instagram tei contact khai di, ang salai nainai ta. Bai nini video rok no aro kam khai, bujigra liya. Comment kwbangma kaisa kaisa no se ang kwdwngma reply rwmani post phailiya, kwbangma post pori bai maliya. Bai reel rogo nugo, nuk sinai no kisa misa swnama ba. Baire ni phaikhe nini yong Burburia ni aro phaidi, Ang Borbiani yongni, yongno ang bo yong no kwlaio berai phaidi malai. Ang phaijak ya kwdwkma nwng, bono nwng bo yong kwlai hwnkhe chwng jai tingnai hai de bangkhe nwng mane si pha tongnai ang chwrai pha thangjak mansi thangjak ya kwdwkma. Bai nini bua watheng nai mak watheng de hwnka se maliya. Kotorma. Bini khe bwsa khe naithok se wngo. Ani khe kepher kotorma se wngo. Indiranagar o no job khai nwng, ang bo Bangalore o no job khaio. Ang Indiranagar o no khaio. Bai reply rwdi, ang text khai mano. Nono nukliya, Sanja Jamatia. Hi, bye, hello. Yes, ma'am. Upstairs, ma'am. First floor. Tamano bo oma rok comment khai tongkha. Oma rok hwnjaknai rok mungsa se kwrwi. Ang nono agini simi no hamjago nini vlog phaikhe hwnkhe no video rogo manai. Hambai Khumtoya belai khe hambai. Uff, aswk khatungo ang kaham comment rok nukla hwnkhe ta mane din hai thangma hai ma tongo. What a dialogue. Yeah, what a dialogue, baba. Ang hai khe dialogue rok nwng khwnathokjakya hwnkhe ta khwnadi please. Hai khe muthwi tongdi. Ang ba ani sajaknai no ba ang sasinai ble na. Thank you reply rima bagwi. Nono se thank you, nono se hambai Suparna comment khaimani bagwi. Mar nongkha, twma bo mar nongkha siliya, twmano bo sai tongkha. Maya Jamatia, hi, hi. Archana, bai belai kheno hamjago tei naithokjago. Mai mui rok songna bo rwngo bai. Mai mui rok songna swrwngya wngnai kha ang oro phaiwi. Thok thokya rok samaya hai ma sungo. Oro twma bo kwchak wngwi tongkha. Kirit Debbarma, hello sister, bahai kaham de? Kaham no, kaham bai hamya no. Ang to samungo Mari Jamatia mukbang and vlog. I'm sorry, ang kaisa kusu kokrok answer rok muchukya sinai borok to si tongnai. Chajakya tang di. Reshmi, hi. Hello, manai. Butterfly, mai da chakha bai, chakha. Taisungo tabuk kuchugo thangwi chai phaio. Samuel Debbarma. Bloody good. Thank you so much response rwmani bagwi. Haiphano haya sanaya, haya borok rokno, mane borokni bokhorogo haya chongmung kwrwi, bokhorogo haya kwrwi hinkhe borok haya buino bo swi maya do. Borokni bwkha haya, bokhorok haya borokno jibono swlai maya. Nwngni nwng se nwng bwskang agogani ma nainai, o haya borok la kaham di hwnwi bo haya hawi thangya, haiphano hambai daimani bagwi Samuel Debbarma. Agi Joyan Motogromo phuru berai phaimani muito da tong. Sido siliya bono le ang muito maliya pogla. A store o nwng khe sales woman de. Salary bade tei kunu profit da tong? Sales ni no kwlaio. Bai skin concern problem rok twi phaila hwnkhe bono borok bomo hai rok use khai khe chanai twma bo hai rok sawa nango. Hwnkhe chwng dermatologist ni hoite wngkha training provide khaijago ta. Hwnkhe chwng sio, hwnkhe bono ma khaio, hwnkhe yes, sales ni no kwlaio, hwnkhe alka profit hwnkhe to incentive phaio, incentive ang sajak 8000. Hwnkhe bono Maya Debbarma, hambai, hambai. Bai nwng tamo nini video daily naio. Belai khe hambai, ang to samungo Jorani Debbarma. Ang bai ang new admission wngjak si college Bangalore o. Salsa nwng bai malaino, please malaino Khumtoya. Ano Instagram o contact khaidi, ang to siya rok phano wng tongjaknai. Kwchang kwchang boyar sibo song Kokborok. Tong saka butterfly tama wi maisa. Miya aphuru tok bahan songmani nogo thangwi bo bai chao. Barsha hai Mating Debbarma. Hambai. Bai, nwng tam khaisa bai? Ang skin care brand ni bagwi kam khaio. Bai, nini para khe boro so? Ani para hinkhe to Omorpur di kwlaio, ani mani ta. Hello didi, how are you? आप कैसे हो? थोड़ा रिटर्न कर सकते हो क्या? आपका हो गए है क्या दीदी? थोड़ा बताना। I cannot understand you. Nadaram Riang. मुझे समझ में नहीं आ रहा है आप क्या बोल रहे हो। Bai, ang nono. Hambai Archana. Bwswk jora porijak tei nini height bwswk o? Aha, aro ani para ya, Mari Jamatia. Hwnkhe ang 12 jora porijak, hwnkhe ani tei tamo swngkha, ani height hinkhe, I don't know, it will be around, ang koroknai, ang 5.4 hwnkhe bo baksa 5 hinwi sao. 5 hinwi sakhe baksa bo su tei kisa kom wngnai sao. Hwnkhe 5.5 ni se kisa kom wngnai. Lisa, hi. Ani baba kwrwi. Bai, nwng bai tamo job khai? Ang skin care ni aro samung khaio. Nwng tamo nini dukano manthoksa? First of all, this is not my dukan, okay? Omo mwnwi kothok, mwnwi kothok ro comment khaio, tamo bo wngkha. Wa didi wa rok tei sung khai tongo. Oro joto ma omo char tala dukan. First wngkha o hwnkhe joto ni sai kuchugo hwnkhe I think gift ni item rok ma o. Hinkhe bonsai tola ni o hinkhe tama tama rok ma ang se sama sukya. Hinkhe tak first floor hinkhe wngkorok mathiya rok tama tama rok. चाय उधर पे रखा है क्या चाय? Okay. Ma comment se poribai maliya ang. First ni simi. उधर है मैम, स्ट्रेट जाके left. I don't understand ma'am, मुझे कन्नड़ा नहीं आता है। आपको ब्लैक चाहिए? ब्लैक चाहिए ना? ये ब्लैक ही है। Belai khe hambai Devi, Devi Jamatia. Belai khe hambai, bai rok de kwlai nai kha, tama kwlai nai kha se samaliya. Bai nono ani ma mar khe naithokjak. Belai khe hambai, belai khe hambai. Yes. चाय ना? उधर bring no, उधर पे नेटवर्क नहीं मिलता है। I'm doing live. थोड़ा, थोड़ा लेके आओ ना, प्लीज। Hambai, ani bo onek no tamo problem wng suka. Ano Instagram o text khai di, ang je maja mano sanai ta. Nini shop ba rest, ani shop ya omo, ani aswk khomota kwrwi, aswk kotor city phai dukan khulogwi tong phai ani. Ang no naithokjago Bishal Debbarma, hambai. Indranagar o, o shop Indranagar o. Ma comment bangmani hai. Pore bai maliya swng tosu. Hi Amresh, what's up sis? मैं तो काम पे हूँ, I'm at work. Ang tongma hwnkhe to nearby Ramurti Nagar, hai phano ang samung, ani samung jaga hwnkhe Indranagar o. Nwng khe bro, sabo area friend, nearby Ramurti Nagar. Nwng samung da khaina khai bwtwi pora da. Nwng mane bwswk rok buchigra liya ha, omole ang jorani. Grace, what's up, sis? I'm at work. Now there's no customer, so I'm just doing vlog. Sorry, live. Because I don't have time to make videos these days. Thik tongo bo. Twmano bo saka. Nwng tete, suke ani kaki rok bo nono bwrwi naithokjak baio. Phaidi, phaidi bwrwi o. Phainai bai, bai de kwlainai sido bai rwngsinai. Phainai. Ang phaiphuru hwnkhe. Thank you. Idhar aao, idhar aao. Hi, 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 hi. Bo hwnkhe Lakme ni, Lakme ni duijon tongo. Good evening, nono bo. Nari. Bahai nang khe David Murasing no sinilai. David Murasing soba bungkha. Mwkhang no khe sini sinai ang bo mung le muito maliya. Salai. Ang oro tongmani o samung kwrwi, ang sebo siya. Oro ang to brand ni hoite se phaimani hinkhe oro samung rok to tong tong ya, oro botorok no siya ta. Omprai salary bwswk man, salary ani 25 plus 8. भाई, त्रिपुरा में बहुत कम सैलरी देते हैं। Ang tao 25,000 salary mai tongo, plus 8,000, hinkhe 3 month ni pore teisa interview nanai, aphuru interview mwtai rok naikhlaiwi survive khaimala hinkhe, o 45 to 50 wala soknai, wngkha da ba? Hinkhe mane, promote khaijakla hinkhe ta. Tripura o belai salary kom rw, bono twi ses baksa chajakya ang tani baire thangwi samung khaina ang. 12 jora at least porijakna nangnai. Plus nini communication, nwng Hindi bai English le nwng clear khe ma wngna nangnai. Hinkhe nwng bui bai kokrok samani kisa kwrwngna nangnai ta, bo hai hinkhe simi najago. Ang je khaima hai field o ta, ang je nungmani. Rider boy, nwng belai hambai. Mwnai nwng le English and Hindi language problem wngjakya na, nini khuk khwna thok sugo. English sai khwna. Hambai, ang kono mote, kono mote sama drongo chao jaya khe. Broken Hindi, broken English, kono mote samao. Ba coffee de. Coffee ya, cha si. Chwngno salni duibar rojago, cha rw phaijago, teisa sari khe rw phaijak phio nai. You're so cute. Thank you so much, Grace. Pranesh, hi. Nwng di teibo. Ang phai tongo nini shop o. Ang nwng tongmani gana si tongo. Oh. Bikash Koloi. Ha, nwng bwswk lok yathek simi bokhorok phunuk di bo. Omani yathek. Hakhe nugwi khe bai khe samanai ba swbani yathek bwswk lok le. Actually, ani uniform tongmani do. Ani uniform kainwi ang subani rojak. Oro to watwi hai mang wer chaya ma hinkhe. Ri raya kho hinkhe ba alka no soi phai suang. Hai phano English manya ta bai Hindi mano. Hindi mama bai phano chole o. Hambai, mai de chakha mwnai, ang tabuk chai phaio. Ang phataro mang besir bak mairok wngkha ta chajago do, hai phano, omo hwnkhe ta koyek din hwnkhe ang lungwi sori haya wng tongmani bagwi kongrai mang wng tongo ani. Oro weather hayani bagwi pura kongrai mang daily. Hwnkhe mai miro ang nokni sung sung twi phai tabuk. Hwnkhe teisa phano thangwi kuchugo chai phaio. Akka ko bulao na. What is Akka doing? Akka kya kar raha hai? Nail art kar. Oh, उधर पे I don't know, उधर जाते ही nail art खत्म हो जाता है भाई। What happened? Boni bwkhanai kolokma naigiri. Bwkhanai kolokma wng tongo boni. Kaham khe tongdi, ang Kokborok language simi se bujio. Hambai, kaham khe tongjajao. Maklong phaitekha. Ang bo hai bele bai kuchuk kongrai majak tongo. Ang bo haino teisa haliya. Bo ta borokni kok si mao, English bo kaham khe maya, Hindi bo kaham khe maya, kono mote kok sarwi sao. Yes, ma'am? For dry skin, body wash. Body wash, body wash. For dry skin. Do you have in Lakme? Do you have in Lakme? Go. No. Hyderabad o ya, ang Bangalore o se. Ang saka thangwi phunuknai. I'm going upstairs, okay? Saka o first floor ni no ang norokno phunuknai do. Kuchugo to thangmaya. Leng Okay. Nini khuk phulma. Ang Central no porjak. Bro M mane buchiliya. Omo. Ani kaisa ang video o wngkha do omo hai hair extension kamani, mane kamani bolte thepamani bui swngo boroma boroma hai oro no sang twlangwi thang. Dogan kotorma se.